Halo semuanya, selamat datang di channel Rahmat Baharudin Family. Masih bersama saya Rahmat yang akan selalu berusaha berbagi video hal-hal positif. Karena berbagi kebaikan adalah salah satu ibadah jariah. Baik saudara, saat ini kami sekeluarga berempat, ada saya, istri dan kedua anak kami, Putri dan Saki, akan melakukan traveling berupa camping keluarga. Namun sebelumnya, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe untuk menambah semangat kami membuat video-video berikutnya. Bila bermanfaat, jangan lupa di like maupun dibagikan ke teman-teman dan sanak keluarga. Terima kasih. Ya, baik saudara, saat ini saya berada tepatnya di pusat kota atau jantung kota Kabupaten Jeneponto yang berada di Wontosunggu. Jadi rute kita saat ini akan menempuh jarak kurang lebih 36 km dengan waktu tempuh 1 jam 11 menit berdasarkan peta Google Map yang kami gunakan saat ini. Baik, saat ini saya dalam perjalanan menuju spot camping, di mana spot camping kali ini berada di Desa Jenetalasa, Kampung Kopi Rumbia, Kecamatan Rumbia, Kabupaten Jeneponto. Kebetulan camping kita saat ini bertepatan dengan sebuah event tahunan yang saat ini sudah memasuki tahun keempat, yang dimulai sejak tahun 2018 yang lalu. Event ini dilaksanakan di Kampung Kopi Rumbia sebagai bentuk atau untuk memperingati Hari Kopi Internasional yang dilaksanakan setiap tahunnya. Jadi kemah kopi ini dilaksanakan pada hari Jumat sampai Minggu, yaitu tanggal 15 sampai 17 Oktober 2021. Namun kami sekeluarga memanfaatkan waktu libur hanya pada hari Sabtu dan Minggu, yaitu tanggal 16 sampai 17. Jadi rencana kami berangkat siang ini dan insya Allah besok hari Minggu kurang lebih siang juga kita balik. Spot camping kita kali ini berada di ketinggian kurang lebih 1000 meter. Jadi jalanan agak menanjak. Jadi untuk menuju ke titik camping groundnya harus menggunakan kendaraan khusus seperti yang kami gunakan saat ini, kendaraan dengan transmisi 4x4, sehingga dengan mudah dapat menanjak dan sampai ke tujuan. Ya, kegiatan camping kali ini selain saya membawa keluarga, saya juga mewakili teman-teman komunitas Kuratea Fotografi. Saya dibantu oleh Om Rido dan sebentar akan menyusul Om Muhtar dan kawan-kawan. Ya, jadi sekedar informasi bahwa tenda camping yang kami gunakan itu memiliki kapasitas yang besar, ya, boleh dibilang jumbo, karena
di antara tenda-tenda yang ada di kegiatan atau di event Kemah Kopi ini, tenda kami yang paling besar, sehingga kami diberi tempat khusus oleh panitia, bukan di spot atau tempat yang telah disediakan oleh panitia, yaitu berada di antara pohon-pohon kopi. Kenapa demikian? Karena itu tadi, karena ukuran tenda kami yang cukup besar, sehingga tidak ada space, ya, tidak ada tempat untuk membangun tenda sebesar ini di antara pohon-pohon kopi. Tinggal di kota istilahnya, ya, di kota kabupaten. Sering kita atau saya sendiri selaku orang yang bekerja di pemerintahan Kabupaten Jeneponto sering ditanyai, kalau kita ke Jeneponto ada apa di Jeneponto? Apa yang mesti kita jual di orang-orang luar Jeneponto? Baik, dengan penyerahan papan nama homestay oleh Ibu Kepala Dinas Sosial Jeneponto, Ibu Nirmala Suat Karengintang, kepada Saudara Suprianto selaku Ketua Komunitas Kampung Kopi Rumbia. Banyak Ibu, dan kami mempersilahkan kembali ke tempat, dan terima kasih.
dari sejak hari Jumat sampai besok ya. Ada 3 hari. Ini tentunya kan dilakukan oleh komunitas-komunitas yang ada di desa khususnya. Apalagi Kementerian Desa ya di tahun kemarin itu Kau suruh menabung, aku menabung, kau menghabiskannya. Aku akan anggap membuatku sakit. Kau suruh aku mengikutimu, langkahmu tak jelas arahnya. Aku harus bagaimana? Kau suruh menghormati hukum, kebijaksanaanmu menyepelekannya. Kau bukanlah segalaku, bukan tempatku hentikan langkahku. Usai sudah semua berlalu, biar hujan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Pagi ini kami rencana akan hiking menelusuri menelusuri lokasi dari kemah kopi Kampung Kopi Rumbia ini. Jadi saya akan mengajak kedua bocil saya, Putri dan Saki, berjalan-jalan mengitari spot ini. Baik, saudara-saudara, perlu juga kami informasikan bahwa Kampung Kopi Rumbia ini berada di Desa Jenetalasa, Kecamatan Rumbia, Kabupaten Jeneponto, di mana ownernya ini digagas oleh Bapak Haji Nasrun. Namun pada saat ini camping groundnya masih dalam tahap pembenahan. Jadi fasilitas-fasilitas yang standar boleh dibilang belum terpenuhi. Ya, seperti MCK, titik-titik air bersih belum standar lah. Kemudian titik-titik listrik juga belum memenuhi keinginan kami sebagai peserta kemah kopi Kampung Kopi Rumbia. Namun untuk standar di Sulawesi Selatan, kami merasa ini adalah sudah cukup, dan insya Allah kedepannya kami sudah memberi masukan kepada pemilik dari spot ini, kepada dinas, bahwasanya sebaiknya dan dikembangkan, karena spot ini merupakan ataupun salah satu yang terbaik di Kabupaten Jeneponto khususnya, dan di Sulawesi Selatan pada umumnya. Ya, baik saudara-saudara, perlu kami sampaikan bahwa random acara kegiatan kemah kopi tahun ini adalah yang pertama pementasan dan launching homestay. Ya, jadi insyaallah di Kampung Kopi Rumbia ini akan ada homestay. Ini diperuntukkan bagi teman-teman yang ingin menginap di Kampung Kopi ini, namun tidak membawa tenda, maka
ada fasilitas homestay. Kemudian yang kedua adalah jelajah kebun kopi. Ketiga, edukasi dan tanam kopi. Kemudian ada ngopi atau ngobrol pintar, camping ground, ngopi senja bersama penggiat kopi, penikmat dan pecinta kopi Sulawesi. Kemudian ada pemaparan sejarah kopi atau sejarah kampung kopi yang ada di Kecamatan Rumbia ini. Kemudian dilanjutkan dengan diskusi kopi, di mana temanya adalah Mutiara Hitam dari lereng Gunung Lompo Batang. Kemudian ada panggung bebas ekspresi. Kemudian terakhir itu ada senam dan bakti sosial. Bakti sosialnya ini berupa aksi pungut sampah di sekitar atau di seputar camping ground kampung kopi Rumbia. Ya, baik teman-teman, saat ini sedang dilaksanakan kegiatan baksos, bakti sosial berupa aksi mengumpulkan sampah-sampah yang ada di lokasi kemah kopi ini, di kampung kopi Rumbia ini. Kami menelusuri semua akses jalan, kemudian di berbagai titik-titik tenda yang ada di dalam lokasi kemah kopi ini. Jadi pada
bakti sosial ini pihak panitia mengadakan lomba. Jadi siapa yang mengumpulkan sampah terbanyak ataupun paling berat akan mendapatkan hadiah, ya, hadiah hiburan lah. Jadi perlu juga kami sampaikan bahwa saya saat ini bersama dengan teman-teman komunitas, ya. Jadi saya mewakili teman-teman komunitas fotografi Turatia Kabupaten Jeneponto. Dan alhamdulillah teman kami yaitu Om Muhtar yang akrab dipanggil Omo menjadi juara, ya, atau peserta yang mengumpulkan sampah terbanyak ataupun sampah terberat dan mendapatkan sebuah cenderamata berupa, ya, kenang-kenangan dari Kampung Kopi Rumbia. Baik, teman-teman, saudara-saudaraku, cukup sekian adventure kami di Kampung Kopi Rumbia dalam event Kopi 2021. Dan insyaallah kita bertemu kembali di Kemah Kopi 2022 yang kelima. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf bila ada kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.